Avelin ATM channel viewer jouse kahin lemsoh kei kit uvin. Kalukhuh le ka headphone ho hi veuvin lang, ana lungdong behseh dauvin lang. Apoimo ahijeh a chu tunia hi kahin bol ahin, alou theilou ahin ahi. Aninga kahin explain da inge kating. Hichea ilung u suboi louvin, thu kisei ho joh ana ngaikhom hitiuve ti chu kahin tipnau ahi e. ATM channel a hi tu chunga hi thilha ho chungchang thu nasatah a kisei banjom ahin, tunia jong isei jom kit diu ahi e. Hiche channel a hi Pathen thu, Bible thu, phatecha a, abi abi a kihilna kinei jinga, Pathen thu kisei a, Bible thu kisei teng tahle concentration full a kipe jia, abi abi a Pathen thu kisei ji ahi. Bible class, Bible study ti ho hi alhangpia kihilna chu ana kichepi jing ahin, hiche banga chu tu chunga jong hi thilha ho chungchang thu hi full concentration a isei kit dingu, ichan kahin sei ding ham, aphat le ahun dungjui a ina kitol kit diu ahi e. Hijeh chun aphat dungjui tah a nakitong le thu kisei ho ihetthem soh kei diuvin, viewer jouse kahin tem uvin, comment tamtah sei ding helouva, hiche thilha ho chungchang thu ngan nasei ham, sumdupa kienghouna atam mama jengin, ka channel hi navet soh kei uva ahile ipi kasei ipi na katoh namu soh kei diu ahi. Ka subscriber atamjo hi Chinkholam thilha honu chungchang thu sei ngainom jeh a hin subscribe jo hi atamjo ihi maithei kha diu ham ti hi kamu dan ahin. Pathen hiche jeh a chu ama hin hounopna chang einei jin, Pathen thu asei le la ave ding umlou, thilha thu asei tengle, Chinkholam thu asei tengle, view asangin, sum holnan, cheng khat cheng ni holnan eimang e tin hounopna changin einei in. Hiche hi kei mitmo hipon tin, hiche hi ka subscriber, viewer ho, nangho mitmo ahi ti kaseidoh nom ahi e. Pathen thu ingailut uva, Pathen thu joh igelkhoh uva ahile, ATM channel hi nangho dinga mun phapen, mun hoipen ahi. Ahinla, thilha thu ngainom ho dinga chu atahbeh chu aphat seh a, nangho ngainom chu kisei jou jing lou ding ahin, ipi chu hiti jongle, min adeidei seintin, adeidei eingoh ta jongle, tu chunga hi nangho ngainom pen, mi atamjo ngainom pen thilha ho thu kisei a chu phatecha nana ngai kit uva, share thei chan a jong na share kit dingu, hiche chungchang thu hi phatecha kivendohna, huidohna, phatchompina le hinna inei diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Igamsung hi thilha honu in nasatah in achoh boi mama jengin, tuhin jong ama sympathy holna ding le victimize ama le ama hung kibol kit in, hiche laiya naote ho ti ding ham, avetkol ho khu manchah in ahin mang kit tan, thu ahin seisah kit tan. Hitichun ama le ama sympathy holin ahung pang kit tan. Hiche modern witchcraft nu hi alohbuh le akichepna hi nasa mong mong ahin, hijeh chun kasopite ho, hiche nu chungchang hi seilou theilou, bollou theilou ihiu ahi. Ajeh chu Bible student khat, Pathen natong khat, Pathen thusei khat ihi teng tah ahile, hiche thilha honu chungchang thu hi alou theilou a isei teitei u ngai ahi. Seitha nom utin, seitha da jongleu hen ngai teitei ahi. Ajeh chu hiche hi sakhu thudol le tahsan thudol a thilsoh khat ahin, ahui hat laitah, chuteng tahle gamsung thusoh, lasuh lah a asosang loi pentah, chuteng tahle World Cup pumpia mi jouse ibui bang uva, hiche GMFDI hi eitia pat a mi jouse lungthim chohboi le suboi jing khat chu hung hitan. Lhepna ahi a chu hiti ahi. Lhepna hui kiti ahung lhun teng tahle vu vu asah jeng ahi. Revival kiti ho hi amoh lhun thei pon, lhepna kiti hi gangjut gangjut jeng ji ahi. Hijeh chun hitobang dinmun hi tulaitah igamsung uva ito ahin, vangset um akisa mama jengin ahi. Igam u hi ivet teng ahile, sopite ho, thilha in kichepnan einei mama jeng uvin. Ipi jeh ham, hiche hi Pathen thu ibu lou jeh u, Pathen thu idu lou jeh u. ATM channel a Pathen thu kisei ho hi angai ding alhom, chuteng tahle angai ding umlou, Pathen thu ducha ilhom jeh u ahi. Hijeh chun Satan in Pathen thua kiveng lou, Pathen thua bitna neilou, hetna neilou ho nana chu Satan anop anop ma bil a kai le jeng ahi. Hiche jeh a chu thilha honu in Pathen thu ngainom lou ngan ihiu hi ahet jeh a chu, thilha thu, ama thu kisei le view tamtah atam e, atia sum holna bep dan a houthang le hounopna einei u ahi. Hitobanga chu ipan louna diuvin, tunin Pathen thu a kibulphu chah hitiuve ti kaseidoh nom e. ATM channel a Pathen thu kisei ho hi, Chinkholam thilha honu tobang ho hi nasatah a asuhbeina ding, amanthaina ding, Pathen in hichea kona eivendoh nadiu Pathen thu theng ahin kidom sang ahi. Hiche Pathen thu hi ihet theng taleu, nasatah a igamsung hi revival and reformation um ding. Pathen thutah a um kiti hi revival and reformation ahi sopite ho. Kap cholchol hitiuvin, lhisuh cholchol hitiuvin, pohnatna thei tamtah in kitilkhou jongleu hen, ilungchung uva chun kipana le lungmonna dan in, ipi ham comfort iti pen u khu hung um jongle, Pathen thutah a ikibulphu lou uva ahile, hitobang pengthahna chu aphatchomna umlou ahi. Hia chu Pathen thu, Bible thu kiti hi gih lheh hen lang, hah lheh hen lang, ngai hah lheh ji jongle, thutah kiti hi majority opinion a che poi, Bible asei chu asei hiding, aseilou chu aseilou hijing ding ahi, kipoh ding, hiche chu thutah a kisuhthengna kiti chu ahi. Hia chu Jesu Christan John bung 17 chang 17 na chu, nathu hin amaho hi sutheng in, ajeh chu nathu hi thutah chu ahi, ati ahi. Hia chu thutah a hi sanctified ihiu, suhtheng ihiu, revive ihi ngai u ahi ti kaseidoh nom ahi na. Hia chu tunia hi thilha hounu chungchang thu isei kit diu ahin, sum a kichep dan, inam pumpiu abum ngol dan. Mi tamtah hi psychic kiti, psychological trick a mi tamtah abol a, harassment abol a, sum holna anei a, a business u extension abol jing dan hi, tunia testimony phabep khat a isimdoh kit diu ahin, hiche masanga chu Bible hin chang khat hin simdoh inge kating, hiche chun Pathen thun pi sem teni ve hitiuve. First Timothy bung 4 chang 1 apat chang 2 sim a ahile, ahin Lhagao Theng kichen tah in asei e, ni nunung lam le mi kimkhat tahsan a kona pullha a, lhagao mi suhlamveina, duha le thilha thuilha hung nunglut diu. Hichu ama si le phetna thihsa kidep tabang, mi phalhem thu jousei ho a kona hung doh ding ahi. Pathen thun kichen tah asei chu, ni nunung tu phat a hi, mi tamtah tahsan a kona pullha a, thilha thusei a hung nunglut ding ati ahi. Bible thusei tahsan kiti hi, tahsanna dihtah kiti chu ahin, mihem khat in Bible thusei sanga thil du chom khat joh a ahung vamang teng tahle, hichu tahsanna kona pullha kiti ahi. Chuteng tahle hitobang tahsanna kona pullha a, Bible thusei toh kigamlhatna, ama le ama safeguard kibol nom lou ho chu thilha in apui jing ahi. Pathen thun eiumpi lou a, Pathen thu a kivenna inei lou teng tahle, ihinkho chu Satan in thilha pu chun full control a abol ahi. Hia chu hiche dinmun hi tulai tah igamsung uva lhung ahin, hiche Diabol mit tah a mu thei a, ama le ama alimkhel a, chingkhulam mel a hung ahin, hiche chun Pathen thu jouse hi ahung suhdai a, thilha thusei khat ahung dop sanga, kaosi ho thusei pou tahsan ding le, thilha jat jat min asem thu ho thusei ho pou tahsan ding ahi, leitol a mi khop khom a, inam pumpiu achoboi. Kaosi khat ajong lut uvin, thilha jat chom chom bop ho ati ho ajong lut uvin, ama chu kaosi hi, ama chu thilha ahi, tin aseisah jin. Hiche tobang tahsan ho chu hi, tunia thilha thusei a lunglutna kiti chu. Hia chu kasopite ho, tunia hitobang dinmun iumnau a kona hi, Pathen in avel a igamsung hi revive, thah, heldohna thah neikit na, Pathen lama, Pathen thu a kile kit dinga eikou ahi. Back to the word of God, ati ahi na. Hichea chu ikile kit diuva tunia ikideisah u ahi. Ahile Bible, Second Timothy bung 4 chang 3 apat chang 4 chu isim kit ahile, ajeh chu hitobang phat hi hung lhung ding ahi. Mihon thuhilpha kicheh chu angai thei lou diu. Akol u thah tuntun a, ama ama lungngaichat dungjuia, mihil akikhop khom ding u ahi. Chule thutah a kona, anao aheimang uva, moh thusima hung lamvai ding u ahi. Eiho dinmun mong mong ahi ti chu kichen tah Pathen thun eiphondoh piu ahitan ahi. Ajeh chu Christa hungna ding anaitan, Pathen thu amachal in, chonsetna jong asangin ahi. Lhepna natohna, Diabol natoh jong tantih neilouvin amachal in, hia chu Satan in mihem ajona thupi pen chu, thutah le jouthu helkhom, truth and error mix kiti pa hi ahi. Hichea hi Satan in khang ijat ham khat houbung sunga ahin bum ahin, persecution ana bol lai chun, mi chu ana kicha henlang, mi ana thi jah jah henlang hijongle, Satan in houbung ana control jou pon ahi. Ahinla, persecution chu houbung kehlitna, Pathen lenggam machalna joh ahung hitah phat chun, a persecution ahin ngah in, hitichun houbung sunga kelngoi limpu, pastor limpu, evangelist limpu, Pakai, Pakai tithei ho ding limpu in ahung ding tan. Hichea chun, thilha thusei jat chom chom ho toh Pathen thu ho ahin helkhom in, hitichun houbung sung chu ahin noh tan. Ahile mi tamtah chu apullha jung jung jingin. Hiche dinmun chu tu phat a hi ilhun u ahi. Hia chu igamsung pumpiu hi tuhin Chinkholam in Pathen thu tobang, thilha thu tobang hi mix abol in, hiti hin lungthim bei ho, hetna bulhing lou ho, lhagao thua kivenna neilou mi tamtah hi asungol in, hiti hin thilha khat kiphonna chu Pathen dan in amusah in, anei agou athumpi in, anei agou buhlhahsah in, aman business bolnopna anei in ahi. Hia chu kasopite ho, Pathen thua ikibulphu lou uva ahile, tunia hi hicheho tobang hi ivamang, ivamang, ivamang mang jing ding u. Hia chu Pathen thun kichen tah a, thutah ngaina dinga akol hung thah tuntun ding u, mo thusima hung lamvai gam diu ahi ti chu kichen tah a Pathen thun asei. Tunia ATM channel a Pathen thu kidomsang, Bible thu kidomsang ho hin thutah chu hin, hiche thu ho hi angai ding mi alhom nalai e. Hia chu angai ding ahung tam theina ding, Pathen thu hung machal theina dinga nang le kei khut a kingam ahi. Hia chu tunia hi Pathen thu na phatchompi a le machalsah in, Pathen thu hi Pathen thutah ahi nati le tunin dinpi in. Hiche chu thilha lenggam suhmangna thaneina pen chu ahi. Tunia mi jouse in Pathen thua dinna ihin nei uva, i foundation u, i kibulphunau ihin suhchah teng tahleu, Chinkholam ho tobang thilha suh, thilha lheplhah thei bep, Satan, Diabol, Chinkholam lima hung ho tobang ho pou hi lhep thei chi ihi talou diu ahi. Hijeh a chu tunia hiche i nam pumpi un abumna hi hethem hitiuvin, adamna ding antidote phapen chu Pathen thua din le Pathen thun hitin asei e ti bou a kipuina hi ahi pen e kasopite ho. Tuni hin nang le kei in hichea chun mopohna inei e. Hitia kaose le thilha khat in domlutna, anam pumpi bumngol nu hin mi tamtah le kei kisan hi sumholpa, YouTube bola cheng khat cheng ni kiholpa, kin ka sponsor ahi tia aleitol ho anuisah demdum a, mi ajuh thanga, mi aseisetna, mi asuhminset dia, hitia natong nu chun tunia hi ama hi suma kichep dan, kaose business abol dan kichen tah a ahinkhoa kona kahin phondoh kit ding. Testimony hung lut hoa kona hi, hiche nu sumhol dan, thilha business abol dan hi kichen tah a imudoh diu ahi. Hijeh chun chulai muna testimony kahin simdoh hi phatah keicha ngai kit hitiuvin, Chinkholam kiti nu hi nasatah a Diabol in amanchah a, suma hi ama hi abidoi le atup thupi pen bou chu sum ahi ti chu kichen tah a ihin mudoh diu ahi. Hijeh chun tunin, phat chomkhat sung chu mi tamtah in a testimony ihin thotlhah lah uvin, hiche laiya lim kahin tahdoh pen hi veleu chun, ama hin athusim hitin ahin seiyin, hiche hin simin kate. Thilha lengnu, kaose business bolnu hin, itobanga thilha a kichema Pathen min pana sum ipi ti hol ham, gave kit hitiuve. Hiche hi kanu ahin, ama dammona hi blood cancer ahin, hospital a kajan jing laiyun, kanu hin hitia kijan jan sangin, Chinkholam koma neipuijun, eitaopi le damtang kate tin, alalsa san kapui u le, nu Chinkholam chun, kaovin abol ahi, thumvei kataopi lou le, abolpa hin lha jou ponte, abolpa hi alou chalval jenge tin, keiho jong chu kaumden tauvin. Kanu chun, alal dan dan chu, thumvei ataopi jou phat in, kakile uvin, kanu chu nini jouvin eidalha tauve, chu kahin dalhah jou u chun na, athi tai ti. Hichea kon chun, Sikel kiti nu hi, mi sudam ahipon, mi that joh, tol that joh ahi ti hi kaseidoh nome. Tukal koimacha hiche nu koma hin kakitaosah tahih un. Athi nom hon vang kakitaosah uvin, ati. Namu a business bol dan chu. Hiti chu ahi. Hia chu min tahsan tah a jut, min tahsan tah a nei. Natna jouse kasudam thei, pastor, evangelist, houbung ho imacha abol thei poi. Hilai mun a hi Pathen kiphong ahi. Natna jouse kisudam ding. Hiche nu hin natna imacha sudam pon mi joh atha ahi. Hia chu ka video masang kasei tan, Chinkholam kiti nu hi tolthat nampi melma ahi kati chu. Chulai mun a jong evidence khat um ahi. Namu tauva. Hia chu sopite ho, hiche nu hi, a Pathen anga, alhasam, amol, Pathen neilou ho, Pathen thua kivenna neilou ho hi, ahetna, anuisi ho hi, thilhan abol ahi, kaovin abol ahi. Atia asei thei ho chacha hi, aman, a Pathen pu thilha pu anga kithoina anei ji tan ahi. Hiche nu chu natahsan nalai jing diu ham? Hiche nu chu ham, tunia nabel bel jing diu? Blood cancer ahi ti chu, doctor hon. Blood cancer a kijen chu aman kau bol ahi, hoilang lang bol ahi. Vei thum ka taopi le, dam tante. Dam tah bah jong le chun thu khat. Atao lihpi chu la. Chuchu tolthat hi chu la. Alungman suh thei chu la ama koma hi. Namu uva. Hitabang tah a kichemnu chu ipi ti dan a inam sung uva hi. Hitia hi panmun nei thei ding le, hitia hi kot lentah hong thei dinga phalna ipeh jing u ham ti hi ahi. Kikhol diu ahi. Hia chu Pathen thua kibulphu lou jeh uva chu, hitabanga doi le kau a kichem modern witchcraft nu hin hitabanga hi eingol bol jing u ahi ti hi tunin hetchen hite uve ti hi nam mite kakouna ahi uve. Hiche nu hi sum lo lei bou in, hiche nu hi business bol lei bou uve ti hi tunia avel a kahin phondoh kit ahi. Ahile akichepna kit khat chu hiche ahin, ka inmainu in hiti hin GMFDI thu kisei video ho nave in free a kitaosah thei, sum kala pouvin, anei nei jong, anei kham kham peh ding, anei lal hon jong apeh lou jongle khoh lou ti ho hi ana kijah in. Hia chu apeh lou a jongle koima imacha kisei lou ding, most welcome ahi, atiu chu. Ami welcome dan jong chu sum hi chu. Na, anei lou jongle khoh dih lou. Ga kilunglheh sah, business bol tabang hi chu. Nikhat one time offer tabang abolna hi chu. Ahile sum jong neilou a genthei tah a kitaosah dinga aga che ahile ka inmainu chu GMFDI gate alhun lhun chun alut got le gate a tou hon maicham di sum nan kichoi nam. Maicham a sum alhom pen a 100 fixed rate ahi, atipeh chu. Khat nu la mi genthei 100 cha jong neilou. Hia chu kitaosah louvin ahung nung hung tai ti chu. Namu uva, hitia hi kichem chu hiche nu hi. Sum hi chu la kichepna chu. Ipi ti dan a YouTube min abol a, min hitia hi Pathen thu asei a, Bible thutah adop sang na mun a chu aman sum hol ahi, kin ka sponsor ahi tia, hiche leitol kaosi ngol ho chu, alhep ngol kaosi, chavei sisi leitol a to chu, hitia chu anui dem dum sah ham, apinu kichepna hi, amangcha jong amat phah lou, mingol ngan hiu ahi. Namu uva, mingol ngan hiu ahi sopite ho. Hitabang tahsan thei, hitabang kilhepsah thei mihem kiti nam mite ihiuvin, hia chu ngol mong mong nalai, atanang mong mong nam mite ihiuve ti chu kichen tah a kimu ahi. Nahet them uva. Atup adoi, abidoi chu, a inchen semna ding, income muna ding hi bou chu. Maicham, maicham. Maicham fixed rate 100 kiti ho bang. Gate a tou ho. Sum anei lou le taosah lou dinga kinungsol ti ho bang chu. Hichu ham Pathen natoh. Diabol hi chu. Satan hi chu. Ingol thei behseh jeh uva chu Satan hi lhangphong tah a kichem hi chu ilah uva hi. Avengtu ding. Na, mi loupi tahtah, nam lamkai tam tahtah akoipeh a, koima ima sei ngam lou a lha. Houbung tahtah a, Pathen thua kiven neilou ho. Hiche ho chu aga bel kit. Dark secret tamtah anei chu hiche nu hin. Tolthat jong hi, mi chapang abuser jong hi, chuteng tah le harassment jong abol. Oh, harassment abol dan ho in vet kit diu chu. Chulai ga sim kit hitiuve. Amaho hi a privacy u koima kasei lou ding. A number u jong kasei lou ding. Ahin message that ho thusim ho isim lhah u le eijing. Ajeh chu mi hangsan tamtah hung um tan, aban ban a testimony in thot, in thot jing ahitan. Phat tina hiche video tabang hung kisem jing ding ahi. Ahangsan jou nailou nom uva jong hin sei uvin. Voice record na jong kasei nom in ati uva hin sei uvin. Nikhat teng le hiche nu hi isuh molpho deh diu. Tua jong jum dil ahitan, victim kisa behseh a, jum kisa behseh a, tua khu akisei khalou, akiminphah khalou beh ho, hiche laiya chapang akoi ho khu ahin tahdoh kit na, mitlhi suh hen huna hung um kit go ta chu. Chenglam kiti hi acting them ahi. Ahile chu jum le ja helou, thilha kaosi doi a kichem numei ahi jeh ahi, jum le ja helou ahi. Hia chu akah nom phat jongle kap, na, alunghan nom phat jong lunghang, mi aseiset nom phat jong aseiset. Pathen thu sei tange ti jongle, neocha cha antoh kha, thilha thu toh ameh beh kit. Hiti chu ahi jing. Hia chu hiche nu hi, ivet teng ahile, drama, acting them mong mong, lila tho them mong mong ahin. Atahtah dan a nagel uva, genuine tah dan a nagel uva ahile, lhepna kukhuh a chu nalhah, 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 nalhah jing diu ta chu. Hiche nu hi chu inam pumpi u gaosapna. Ama jeh a inam pumpi gaosap hi chu. Hia chu kasopite ho. Namelmau, chilanga khu umlou pi chu me. Namelpau, hiche lang phai lang, Nagaland langa khu umlou pi chu me. Namelmau hiche Lamka langa umlou pi chu me. Imelmau hi, Hiche Diabol thil apu, inam pumpiu pu chavei nu. Kangailut kanam ahi, kangailut nam mite nahiuve. Keima louvin nangho nahithei pouve tia hung lhemlhem pa, hiche hu chu imelma pa. Angol dan, angol dan chu Satan in ipi ti ngailutna nei ding ham? Satan in iti Pathen min apat ding ham? Hichan geiya chu mol u hi. Satan kiti chu Antichrist ahin, lhepna natong pa ahin. Mihemte chu abum thei chan dinga abum ahin, Pathen thu jong hepa ahin, mihemte bumna thei chan dinga a-el kalep lep ma Pathen thu hi tol lele thei pa chu ahi. Hia chu Bible tabang, eima thilha thu tabang, ahung mix jia, ingol gam u chu la. Ajeh chu Chinkholam natoh thupi pen chu Pathen thu suhnem ding hi chu. Pathen thu dodal ding hi chu. Chijeh a chu tua hi Bible kiti mong mong a thusei nau a pang lou, thilha pu thusei, na, kauseo thusei pou dom le uvin tin, video that le uvin tin. Hichu a kilhim ngol gam u chu. Chin sim kit inge. Even pu kei in jong seinom khat kanei in, GMFDI chungchang thu hi ahin, 2019 kum lang chu hitan, Lhagao Thuphon kiti jong ana um naipon, YouTube jong ana kihon naipouve ti chu. Nikhat hi kaloinu khat, ka-oi nai atin, kalai a, akap in, chujouvin, kagavet kit le, achil ana phon tan, alona ji la kihelou. Chuphat chun mi khat ahungin, Chinkholam te sopi ho dan hiding ahin, amin jong seina tang kating, agari ahin tohdoh in, chumi pa chun, amapa in a, eipuipui nauva kache jing u. Kei lunggel a chu hospital a eipui ding ham kati le, Chinkholam te in joh eilhut dan ahitauvin. Kalhun u chun Chinkholam taona amanpin, lhagao phalou kaose tin anodoh jahjah in. Chuin kaloinun jong ahung damdoh tan. Kei jong akom kaganai in, aloinu ol, kaloinu chu oldon tam tia kagavet le, Chinkholam chu ahung peng jah in vo kaden, chinu sunga kanodoh nu chu nang sunga jong alut gu e tin, na, eihin housan jahjah jing, kaloinun eivet jong chu, chumi pa chun, hiche kaose kanodoh pa chun, nang chu naveve jing e ti dan a chu. Eibol a, hou kit a eihou a, ipi jeh a nahung nai ham, nang sunga jong lut ding hi chu, kei kakham hi chu me, tia Chinkholam chun, eipho a, amelcha jong kavet ngam lou ahitai ti chu, eipho jahjah phat a chu. Nu Chinkholam chu kakichat ahipoi, hitabang thil kitoh khalou, kalungsung la limsat, aman eihouna ho chu la, ti jahjah um, kei chu la, kakichat toh. Nahung u chu, nahung mahung u chu navangpha e. Amapa kaose pa hin tha ding agot ahin, ati e, ati chu. Ahile maicham sum jong nape nom pouve, nakijen dam tauva, ati. Kaloinu te chu mi genthei te hiuvin, anei khamkham a atudoh jong chu, akipah jou poi ti Chinkholam chu. Gimnei mong mong chu. Hiche Chinkholam jong kangoh ngoh tapon. Amipi ho hi, ipi jeh a ibang a ingol u ham kati chu. Pathen thu hi houin hung kai khalou, Pathen thu kiti mong mong a kibulphu lou, insung ihiu ham kati chu na. Lungset umtah. Chuteng tahle vetda umtah jong ihiu chu. Hichan gei lamvai dan u hi. Bible thu hinna thu a kibulphu tong sopi teho. Idammo teng tahle hin Pathen koma hi kilhandoh ding. Pakai, dam dinga neidei a, kei hi nacha hi nang semsa kahin, hinkho kaman be a, pha dinga neigel nalai a, namin loupina dinga tohdoh ding neithei nalai kahile, neisudam in iti ding. Amavang, Pakai, kahinkho hi nanga dinga phachom talou hile, nang thuthu kahi, neila jing tan, amavang kachonsetna ho ngaidam in, kabolkhelna ho ngaidam in. Thi ding inting, hing ding hijongle, na angsunga kakiphal thenge, tia lungthengsel le chonset ngaidam thum puma Pakai angsunga ever ready a umpa hi, eiho dinga damna hi chu la. Damna hi chu, eiho dinga. Na, hia chu kasopi teho, tunia hi, hichea dinga ikigot soh kei diu ahi. Chinkholam kiti nu hi, koima sudam jong ahipon, asuhdam jong umkhapon, aboldam khatcha jong umkhapon, ahivang thilbol tem thei dan a kigel a, anop pha income muna dinga hi mi alhep ngol ahi. Hia chu natna neitah beh akoma hung ho hi, koimacha sudam lou, abang le akitol lele tai, nahung kit diu ahi. Ahiloule ama hi nahung vaigei jep tai, alona ji um tapoi ati ding. Aman drama dinga akihoutopi lou ho sese chu hita chu anungsol jing. Ahivang aman drama dinga akihoutopi video ahin kap ho loi sese khu atah tabang dan a bol ngen. Kan seisei di chu. Itobanga chu ho khu akichepna pi ham o. Abana sim kit uvin, U Sunneo, ken jong CKL thu khat kahin sei nom e. Gal jouvin gampam kanaote ni toh kana jon in, akum kit in kanaonu hung hadam mo tan. Hiche laitah chun GMFDI khu kitaosah in tin khat le ni in aha sei un. Ken vang tah jong kana tahsan lou, dem jong kana dem lou ahi. Hiti chun kanaonu condition ahung ha lel phat in a number hin thot chu kaga call in ken jong, He nu, kanaonu hi adam pon, taona nei manpi thei ding ham kati le amanun, nahung uva Pathen koma maicham nasem u ngai ve ta, ati e. Na, maicham, sum tina hi chu. Chi ve to, mi sum hol a ngoh, mi sum nia ngoh nu hi ve to. Ama jumna hi len behseh in, mi hi asuh jum masat got, mi hi asuh minset masat got hi chu. Mi jum mo ama le ama kijong mat e ti hi atho hi chu Chinkholam hi. Abol atoh tham jouse sum muna ding ngan hi chu. Mi chu dam ta henlang dam ta hih jongle, a in muna hung lut ta phat chu sum alah hi chu. A income muna hi chu. Ei chu sum amu jou teng tah le, ajan dam thei le, ajan dam thei lou le, nahung vaigei tai. Akibol dam thei tapoi. Pathen a dinga vaigei um ngei ham kati chu. Lazarus ban, a ui tasa Pathen a thodoh thei le. Chinkholam, leitol a Pathen toh kakamchang tah in kakihou e ti le, Pu Muan in, Babare atipi chu najah uva. Hitabang chu, hitabang a kigel nu chun, ipi a vaigei tai tia mi anung sol jia. Ama drama toh, nakithukop lou jeh u ahi. Ama drama noiya ding kipelut toh, alung hu go hol jeh toh, Chinkholam in, nan bribe uvin tin. Aban tah le ama kausi bol ngol lah dingin nan lhem tave toh. Hitabang ngan a chu kichem ahi. Oh, hitabang ngan a chu kichem ahi. Ahile, hiti chun ahin sei kit tan, maicham nasem ngai ve ta Pathen koma. Ahile, akhat nu, chapang nu hin, He nu, gampam a um kahin, kahung thei lou ding ahi. Lungset tah in khatvei taopi o, maicham chu online hijongle kahin thot ding ahi, ati chu. Honest tah, tahsanna nei tah, taopi dinga thum hi chu. Ivet le kalungset ji chu chapang ho hi. Pathen natong ho natahsan dan dan u hi kavet ji teng le loupi kasa ahi. Manmol tah le lhasam tah jongle Pathen natong ho natahsan dan u hi. Nalungthim, na heart and soul a natahsan dan u hi. Nathujih ho le na testimony a kona kimu hi chu. Na loupi kasa ahi. Ahinla, Pathen natong ho natahsanna pau hi, ahilou lam beh khat na, respect pa hi nabol khah jeh uva, thilha jong nana tahsan khah jiu, thilha jong jabolna nana peh khah jing tah le, lhepna nana lhuh khah jiu ahi. Oh, hia chu kangaito jeh in, Pathen natong ho tunia hiche a kona kikhol ding u. Mihem ten eitahsan nauva hi, itobang tah a, Pakai a dinga kitah tah le lungtheng tah a na itoh diu ham ti hi tunia Pakai lhacha ho kikhol thah ding u. Chinkholam ho tobang ho hin, nasatah a Pathen natong ho, lhacha natong ho, asuh molpho uva, asuh minset uva, milham, lay member tamtah angsunga hi Pathen natong ho hi mai an jou lou a eikoidoh u ahi. Hia chu Pathen min asuh molpho dan, Pathen houbung asuh molpho dan, Pathen mite asuh molpho dan, hiche thilha hounu, kausi toh kihounu, kausi mitmul beinu hin, nasatah a igamsunga chochat ve hi pohnat umtah ahi. Hia chu ikhahdoh u ngai e sopite ho. Ahile, kanaonu chu video call abol in, aga kihoupi ahile, ama hi anungjui khat um e, ati chu. Anungjui khat um e ati chu. Ahile pung 7 le taona kahin man ding ahi, in ana ngah in atin. Chujou chun pung 7 a kale call le phone a pick tapoi ti chu. Namu uva. Chua chu kanaonu chu hospital a kapui ahile, seizure ana nei in, ana thi dih chat ahitai ti chu. Ahinla tun adamsel tai ti chu. Hitia hi kichem hi chu chinu hi. Natna suhdam umpoi kasopite ho. Dammona suhdam thei umpoi. Aboncha ama magic trick ngana kichep khompi, kausi business. Kasei tah chu la modern witchcraft hi. Chinu hi Hindu ho lah a um laiya, Punjab, UP lah a um laiya, thil tamtah kol ho lah a kona ahin jil ahi. Kihe mama hi, a background story ho. Hia chu hichenu hi, ama jou kithukoppi lou ho chu, avaigei tai, nungche tauvin, hung kit tauvin, ti ho pua, abol lele ding. Hitia chu, kar to kar ana bol, achaipeh ding. Namu uva. Koima suhdam lou hi. Hitia hi sum neh nop le beh amu a, ama sum alah thei lou phat a chu call jong apick tapoi ti chu. Chinu hi nakilhepsah sah diu ham. Aban sim kit iti ve. Kabul pehna a kalhu in, thinglhang mijan ho, muntin kakijansah lele le, aphachom poi. Atiuvin, ka inkote koi seina hita, Lamka lang thinglhang mijan them khat aume, atia eipui uva, kahung chu kakeng minin atuh a, kakhut minin atuh. kitombut lou, kakitombut louna dia, aman kapang asot chu kaden, anat dandan chu kathi dih chet. Seitan koi nahim, koi nahim eitin. Eila, kihesel, kilimsel, kei kahe katile. Nang koi kaosi nahim, koite nahim, atia, amin kiseiya kei kahe tila, kei kahe katile, hatu tau, hatu tau, tin ahasot cheh kit uvin. Kakoma kapupan kei neihet am, koi nahim atia, kalung ahung vet a, amin tah kaseiya, khu kahe, kalimsel e katile. Aching tave, kei jong eihe ve ta, ati kit nalai se. Eisot lih diu kathuh lal behseh phat a, kabol thua, kol khat min kaseiya, ama chu kahe katile. Nanu napa min ipi ham tia eidoh. Kama dondon kasei chu, in veldoh kit phat a, kahaiman kit, chepa hi akichim e, atiuva. Eisot kit diu phat, eisot kit u. Chuphat a chu, kasei khel e, amasapa dih e kati kit. Na, itia chu kichim, iti nakihet ham atia. Classmate kahiuve kati. Ipi dia hitia chu nabol ham atia. Sei ding kahet lou phat a. Ball peh them, ka-o cha jeh a kabol ahi katile. Napot ding tam atia, henge katia. Hoiya kona napot ding, akeng ana, ipi a pat a napot ding ham itile. Katile. Apotna ding window, kapotna ding window kot ahong uvin. Atin. Ken jong, kabol thua, kakinguisah a, kalup den. Chomkhat aban kahung khah le, apot tai ati. Ka inkoten jong hiti, ahiti tahsan u. Chujeh a tuni chan a kiseidoh ngam lou a kium ka inkote koma jong, nang koma jong kasei lou. Tunia nang koma kahin sei. Hitobang ho hi mihon avel jutna lou diuvin, hasei phong o anti. Athusim ho, a handwriting ho hi chomcha chan jih u le. Hita hin chan kei a na continuous reading a akisim pronunciation ahah jah jah hijongle kahin simna chu nahet them diu katahsan in, hitia hi kichim e hiche nu hi. Hiche tobang bep mihem ahin, abol thu, ase thu, mi ameh lih thu gu ding, psychic hi chu, psychological control chu, harassment hi chu, ache hi, abuse hi chu, eisot lih ding phat na, min amuna puilut ta ngal chu, ahin anu le apa ten. Asot be, asot be vel thi ding, achei cheina, agil ho asot keh thei u, hichu thilha bol ta, hilam bol talou jongle, hospital a operation sangtah lhung thei ding, sum tamtah senna lhung thei ding. Hia chu hiche holou hi criminal ahi. Chinkholam le a party holou hi criminal ahiuvin, mi abuse bol ahiuvin, mi harassment bol ahiuvin. Tunia hiche holou hi nakilhepsah sah diu, kasopite ho. Chingthei uvin. Hiche hi gamsung pumpi ho lochat ve ahin, mi danger tah. Mi danger tah ahi. Pathen thua kivenna neilou mihem ngen ahi jeh uva, hiche nu hin ahet ahi. Ahung kipat til lai chu ama hi genuine tho ahi. Pathen thu ana sei jing tho ahi. Testimony jong hoitah tah anei tho ahi. Ahivanga OC kana pang e, sepai officer kana pang e ti ana sei ho. Tiffin khat a crore 1 sum kana mu e, anei kaholdoh e ti ho. Punjab lah dung, UP lah dunga twi kang katao ahile, twi ahung kai e kiti ho. Ajat jat thusim asei ho. Kihe talou. Na, hijong hi maithei, hijong hilou maithei. Ahinla, hitobang ho chu ana hitah jongle, masanga hitobang hinkho ana man thei u ahi, very genuine khat ana hi tho ahi. Ahinla, hung kipei, hung kipei, hung kipei a, Manipur kahung lhun e, 3000 bep toh kahung lhun e, atia pat na chu, sum vat thimna anei tan. Hung kipei, hung kipei a, crorepati suna ding chu, agel, agel le. Kaosi business, thilha business chu, hung kipan doh ahitai. Hitia hi kichim ahin, hiche nu hi mipi ngol jeh a ama kichim thei, ama Chinkholam a kichim hi aman ahet kiu kiu. Tua chu holoi testimony kahin sim a, kidam geh gua, kilim geh gua, eisot lih diu phat na, kamoh sei sei ahi tia asei ho banga Chinkholam in mipi ngol hi ahet chu. Leitol a tou ho hi mingol hi ahet chu. Kukite hi mingol hi ahet chu. Numei khat fingertip a leng lele thei ti kichen tah amu hi chu. Chijeh a chu ama hin adei dei phat thua thilha min ajat jat ahin jil a, eiho context dungjui, eiho traditional belief dungjui a thil tamtah ahin ladoh a. Christian ihi jong nunga kidalha sa jouse chu aman ahin polut kit a, normalize, Christianize bol ding ahi, Bible thu tobang, thilha thu tobang ahi, ahin halkop a. Hitia hi eisuh lungvai diu chu. Hichu Pathen natong ho, Bible he ho in. Ama hi susal ngam lou a, min abol bol bol tave ta, aho ho ho tave ta, iti kit uva, keiho tobanga thu hin sei ho joh chunga hi ilunghang kit uva. Ajat jat a mi igaosapsah kit uva, ajat jat a thu iseisah kit uva. Kangaito ji chu, hichan gei lamvai mite hiu chu. Na, hichan gei lamvai mite hiu chu kasopite ho. Kagel a kapohnat ahi. Hiche jeh a chu tuna hi ATM channel in ngailutna neitah le pohnatna neitah a, mite khat le ni beh in thutah hetthem thei a, Bible thu a hung kile kit thei a, damna achan uva, huhhingna loupi tah achan uva, Christa ngailutna a akipehlhah kit theina diuva tunia hi lekouna kibol jing ahin, kimoh penpen hilou ahi, ti hi tunia Pakai mina avela kahin seidoh kit ahi. Hiche lai Chinkholam kiti nu hi thilha ahung kichepna hi ivet na hile, a history tahtah miho hin, atah hita jongle, atah lou hita jongle, mihon ama chung thu asei nau hi alou thei lou a sei tete kit ngai. Hilai a thu hung kijih, ama thusim hung kijih hi veleu chun kanui jong sa, ahivanga chu very relatable ahin, ajeh chu Chinkholam tua dinmun toh kitoh chan ahi. Hiche kahin sim ding, hoitah keicha ngai uvin lang. Chinkholam apu son, Chinkholam dia apu lui pehpa chu mi genthei tah ana hi ati chu. Ama hi neh le chah ima jong ana neipon ahile, nikhat ni hi gamlah a neh hol a ache le, imacha amu pon, imacha neh ding jong mu jou lou a aum jeh chun in lama ahung kile tan ahi. In ahung lhun chun kotbul a konin sampi lentah khat ahung lut in, a insunga akivei kol tai. Chinkholam apu luipa chun hiche sampi chu bempi khat sung akhukhum in, jingkah le kitha neh ding ati tan ahi. Ahinla jan amangin ahung kilangin, hitin ahung seiyin, nang kithopi dia kihunga, nangin neitha got ham ati phatnin, ajan janin alhadoh tai ati. Chuin hiche kho le akimvel a chun natsetna khat ahung lang tan ahile Chinkholam apu luipa chu ana jandam jin. Hiche nia kona chu Chinkholam apu luipa chu hiche sampi thilha chun boltheina khat apeh a, adammo ho chunga chu akhut angap le dam jing ji ana hi. Ama chu Pathen in jong, Pathen min jong ana pan pon, akhut angap maimai jongle mi ana dam ahi, ati. Dammona jong chu sampi thilha chun aboldoh ahin, Chinkholam pu lui thilbol theina jong chu sampi chun boltheina apeh kit ahi. Hitichun haosatna talou hilou vangin Chinkholam pu lui chun neh le chah akihol thei in, kihinsona khat sampi Pathen chun ana pe ati chu. Tehsepu chu thi ding kon, athi ding konin amangin sampi Pathen chu ahung kilangin, natu nakhanga khatvei kahung vil kit ding nahi, ati, ati chu. Chinkholam nungah til laitah chu ahin. Chinkholam te hi Sapormeina khoa ana cheng uve ti chu ama hi. Sapormeina chu tui ahah jeh in, tuikhuh mun khat akhuh uvin, hilai a chun koima kisil theilou ding, koiman van sop theilou ding, don ding, tui bou kiphal ahi ati uve. Ahinla Chinkholam nungah til lai hin, kho in dan le mol asem chu Chinkholam in ajui pon, nikhat ana kisil in van ana sop in ahi. Khosung mipa khat chun Chinkholam thu kisei najah lou ham? Nangin khodan napal kit a, van sop, kisil ho lai a nana bol kit ham? Tin, aphoh in le Chinkholam chu kap pumin in lama ache tai ti chu. Tuchan geiya jong Pathen danthu palkeh, society danthu jong palkeh, houbung danthu jong palkeh, insung danthu jong palkeh a, thilha le kaose business bol khat ahin, khu mang peh ahin, ama hi athusim akhang ahung kihet a pat a hi danthu palkeh ahung hi peh jing ding dan ahi. Hia chu thilha in adei dei a kichepna anei ahi. Tunia video hung viral ho, mun tin gam tin a video hung viral ho jong ve tang vo. Karei o, tunia hi kei thilha pu khat ahung vil a, chujou teng tah le kei sanga thilha len khat hung kit ding, aman ahung seipeh ding ti ho, gam tin a sei kit na. Athusei mong mong ho ngaito sopi te ho, witchcraft mong mong hi. Khosunga upa pa jong chu Chinkholam apho jou chun a in lama ahung kile in, kot akikha khum in, insunga chun na ana tong in ahile, Chinkholam chu ahung in, atuibel chu ahin kichoi in, aphohpa kot chu tuibel chun vel thum ajep in ahile, pasal pa jong chu, iti lom lom a chinu hi nei hung bulu liu hitam, tia kot aga hon le, upa pu chu sam khat in ahin vei kol khum tan ahile, mipa jong chu akicha val in, vo kate, vo kate, Chinkholam, kei chun la mihem nahim katin, nei ngaidam teitei o, tia atao tho jing phat in ahin lhadoh kit tan ahi. Hitabanga chu hinkho ahin manto peh a, samdoi samkao vangboh hung changa natoh theina tamtah leiset Pathen a kona ahin mu ho chu, Christian khanga hi samdoi samkao hina amanchah le, koiman avet nom lou ding ahi jeh a chu, Pathen thua hung kilep ma, asunglang khu sampi vun kicheh tah a kijem jo ahi ati. Hiche thu hi thil kidang tah, mi tamtah in ahet ahi. Atahsan ho jong samdoi thua kisungol a, atahsan nau asuhdet peh a, vannoi Pathen hou a vahmang alungmit u chogam a, thina lampi chu hephalou a um ahitauve, ati. Namu uva sopite ho, ilah uva witchcraft nu, modern witchcraft nu, Kuki ten anei nu kichepna chu, sum a kichem, thilha a kichem, samdoi ti ho jat chom chom a kichem. Hinge kaodoi, thilha kiti ho chu kei tahsanna apang poi. Hijongle nangho tahsanna apang ahi. Nangho kihilna apang ahi. Tuchan geiya thilha tahsan lou ding kiti le, dat theilou jong um nalai chu. Thilha um poi akiti le, dat theilou beh a. Chi son neo jong hi, chi ATM channel pa jong hi, thuru thuru ahipoi kiti. A Christian ho chacha, Bible katahsan e ti ho chacha hi ingol khun khun u chu. Bible a thilha thusei nahet khah uva. John, Peter, Noah, Elijah, Mose kiti ho lou thilha thusim asei khah uvam? Pathen thu helou, Satan in adeichep a ana bol thei ho chu abuh thei na, thilha vop kaobol kiti Jesu Christa khang laiya, tunia leitol mingol ho tobang ana hi u chu. Hiche ho lou chu Jesu in asuhdampi chu. Thilha aumlou khat na adammo ahitah a, Satan in abol ahitah a chu. Hiche ho tobang tahsanna chu aneina lou diu le, atahsan nau chu suhbeina dinga Jesu in asuhdam hi chu. Jesu Christa in asuhdam jou a kipat a chu amaho chun thilha tahsan teitei dem? No. Ahile ipi bola i Christian nikho uva thilha thusim ngen isei uva, tapkong phunga thilha thu houlim ngen a inei uva. I thu ngainom ho la politics thu ngen, nam le nam kal a kinelna ngen, phung le chang thu a kinahnomna ngen ho ahin. ATM channel Pathen thu kisei ho la, Pathen thutah in la igel thei pouvin. Hiche ho tobanga thilha thanga i ona diu, thilha thusim ihet ho, hiche ho tobang Satan kichepna inei ho hi suhmang na ding, nuimang na dinga hiche channel a hi na kitom hi chu sopite ho. ATM channel a hi Pathen thu dih hi hin ve tamo. I gamsung u hi thilha natohna, thilha thusim kisei u chu aboncha mangthah gam ding, Christa loupina chang ding. Iboncha idam ding u, Satan lhep thei koima umlou ding. Chinkholam kiti nu hi meikhu ma kitol mang ding. Namu chu na. Tuni in Pathen thu a kibulphu hite ve. Hiche nu thusim kahin simdoh, achaina pen a Sam pi ahou dan chungchang thu chu hinge. Miho in ahin sut isim a ahile very relatable ahin, ahina toh kitoh chan ahi. Hijeh chun tunia hi, hitobang thilhan amanchah nu kilhepsah a, Pathen ahe ti thei te chu mangthah kei jing le, mangthah kei jing le. Hiche nu hi inam pumpiu gaosapna ahi ti hi tunin he hite uvin. Hiche gaosapna minu ilah uva, vaihom a akhut le le a, sympathy hol a, mi anop phat le mitlhi kai thei, anop phat le Pathen thu seidan a kibol, ahivanga mi, secret a dinga criminal lenpen, tolthat gucha, muntheng subuh, na, sum a kichem, hitobang nu chu tuni in mun ot po hite ve. Mun i ot louna diu Pathen thu a kibulphu hite ve. Pathen thu hi Diabol a kichat pen, thilha nomangna dinga Pathen thu a kibulphu hi lampi phapen le ahoi pen ahi. Hichu hethem hite uvin, Pathen in ibonchauvin phatthei boh tauhen.